Matthew kapi kasang 22, shakazāwui zatkhan chānjam. Jishuna athumli chānjam akha hāngchitheiluishitta hānga. Kazing wungram chi awunga akhana anaomayarawui sakzat zatkhan akha khamili chānjam sāpai. Ana awui raobingli shakazāwui zatkhanli rākhavai ngahot kahaibingli hokhavai shivatvai. Kha athumna marāngaiki jihaowa. Ana khangatei raobingli shivatluishitta hānga. Ngahot kahaibing chili hānglu. Yanglu, ina ngazin phazatwui vang ngarānkuphaira. Mukvāla asā kakā seinaola taithathaira. Kala ot saikora ngarānkuphaira. Ngalā shakzatwui zatkhanli rāserlu jilu. Kha athumna akaho chili khikha maningmana da, akhana awui luili vāhao, khangatei akhana awui otli thuihaowa. Khangatei raobing kaikhali athumna tukkhuilaga zakshilāk eina shaomi kala sāthathaowa. Awunga china malungvātna haida awui raimi chihovāda mi shaokathatbing chili sāthathaowa, kala athumwui keinung chi mei eina thottāmihaowa. Chiwui thili ana awui raobingli hānga, shakazāwui khangarān kuphaira, kha hokahaibing chi teona haira. Chiwui vang eina nathumna shongfa kachida vālaga, samkaphang phangmi kachivali shakazāwui zatkhanli rākhavai aholu. Chieina raobing china shongfa kachida vālaga, kaphāla kashila samkaphang phang saikorali kazipkhuilaga thanunga, kala ngalā shakazāli kharābing china shim chi puihaowa. Kha awunga china kharābingli vākhayang tharan, ngalā shakazāwui sāri makasā mi akha zangshatsai. Chieina ana ali hānga, Itao, nana shakazāwui sāri masāla kathāda hili rāzanghaokhala? Kha mipā china khon mashokthuwa. Chieina awunga china raobingli hānga, ali pheipāng khalaplaga tangkhamang ayarli horshokhaolu. Apam chili mibingna kachapla chapra, ahāla tarira. Khikhala jila hokakhui kachungkhaya kha kapangkakhui kateokhamanga. Khashina khamiwui pongli khangahān. Chiwui thili Phariseebing thuihaowa, kala Jishuwui tuimatui eina ali kathāda tukkhuipairakhala da angazeka. Chiwui thili athumwui sākhangathabing eina Herodwui mibing kaikhali shivatlaga ahāngngasaka. Ojā, ithumna theikachena khamashungana, kala Varewui shongfa mashunglāk eina tamchithei. Kala kateina nali khina da khuilikhala kajiwui vang kakhanang maleilākmana. Maramva miwui kharei kateoli nana khikha mayangmana. Ithumli nawui kaphaning hāngmilu. Caesarli khashina khami hi ainla, la maningmakhala? Jishuna athumwui makaphā ningphaning chi theihaoda, phākakhaningbing, nathumna khisāda ili chāng yanganao kajikhala? Khashina kashanwui lupā sā akha ili chitheilu. Athumna lupā akha khuirāmi. Chieina ana athumli ngahāna, hili kazang ama kala kapikahai hi khipāwuikhala? Caesarwuina da athumna ngahānkai. Chieina Jishuna athumli hānga, chithākha Caesarwui chi Caesarli milu, kala Varewui chi Vareli milu. Athumna hi kashā eina matakhak haoda awui eina thuihaowa. Ringkhaluiwui pongli khangahān. Chithang chi ringkhalui maleimana da kahānga Sadduceebingna Jishuli khangahān akha rāsai. Ojā, Mosesna hānga, mi akhana naongarā maleila thihaiakha, agatona rameiva chili ngakumlaga ashāmeiwui vang nao nganaomi phalungki kajina. Ara ithumwuili chi naongarā shini leida hili okthuida leisai. Kharara china ngalā khuilaga thihaowa, kala nao mapharāthuda apreiva chi agatoli haimihaowa. Chithāda sāda kakhanela, kakathumala, kala kashine tāshungda nao mapharāla thiserhaowa. Athum saikorawui thili shanaopava chila thihaowa. Chithākha ringkhalui tharan shanaopava chi athum shiniwui ngachaili khipāwui preiva ngasāra khala? Kaji athum saikorana ali ngakumsera. Jishuna ngahānkai, nathum yonhaira. Khikhalajila nathumna kathara lairikwui tuila kala Varewui pangshapla matheimana. Kaje ringkhalui tharan athum ngalāla makhuimara, phukathuila maphuthuiluimara. Kha athum kazingramli kazingraobing thāhaora. Thikahaibingwui ringkaluiwui pongli Varena khi hānghaikhala kaji nathum mapāmala? Iva Abrahamwui, Isaacwui kala Jacobwui Varena, ishāmei ava kathiwui Vare maningmana, kha kharingawui Varena. Mi kachungkhana chi shāda awui tamkachithei chili matakhak haowa. Kahaka ningkhami. Kha Sadduceebingli Jishuna mangahānkā kapai sāmihaowa. Kaji hi Phariseebingna kashā eina athum ngarumda rai. Kala athumwui ngachaili ain kathema akhana ali chāng yangkida khangahān akha sāi. Ojā, ningkhamiwui ngachaili kachipa hakmeikap khala? Jishuna ngahānkai, nana nawui Proho Vareli nawuklung kala namanglā kala naning tongtingda leishi phalungra. Hina mataimeikap kaje khare ningkhamina. Kakhane khamataiya ningkhamiva, nawui khongnainaobingli na khalatta leikashi thāda leishi phalungra. Ain tui kala marān tui saikora ningkhami khani hiwui lungli leisera. Messiah pongli khangahān. Phariseebing kazipda leilakha Jishuna athumli khangahān akha sāi. Nathumna Khrista chi khipāna da phaningkhala? A khipāwui naomayara khala? A Davidwui naomayarana da athumna ngahānkai. Ana athumli hānga, chithākha khiwuivang Davidli manglāna kasakmida ali Proho hoda? Prohona iwui Proholi hānga, iwui yāshong pamlu, yangkashebingli nawui pheinai masāngasakranglakha eina tangda, da hānghaokhala? Davidna ali Proho hoakha kathāda Davidwui naomayara ngasāpaira khala? Kala mi khipānakha ali ngahānkakā akhala mamirarthuwa, kala chithangwui eina thuida mi khipānakhala khangahānla masālengthuwa.